en stígur hún fram á sjónarsviðið aftur og það með hvelli. Öllu verður tjáta til á tónleikum sem verða þeir stærstu í sögu sveitarinnar. Þá verða einni á boðstofum nýlaug sem eru væntaleg á orðinu 2019. Fylgstu við einn með á bylgjunni því næstu daga til að bjóða nokkrum hefnum hlustendur bylgjunar upp á ógleymanlega stund í Eldborg. Ekki missa þessum einstöku tónleikum Hjaltalín 7. og 7. september. Þetta er Gullbylgjan. Það er myndi ég að fara leysa alltaf af í rítranum kvöld, nei í hátíðinu og svo er ég að fara að leysa hann af í PBG yfir krísu kvöld. Já. Já. Það fá að gera, við erum í logi og ól og svona. Það er olíuljósi komið, það er bensínljósi. Ég er svona á alltaf á síðustu krónunum, sko, alveg ömulega. Ég er rosa þreyttur á þessu, sko. Það er svona eins og ég get að nota hvort í yfir. Ég veit ekki alveg hvernig það, ég ágæta það, sko. Það er líka eitthvað að hugsa það, þú veist. Það tók að nýbunni á Magnum alltaf, svo tók ég á húsi í hálíðinni. Svo var hann alltaf neðsta leiti og þetta þakk hann að samt er eitthvað sem enginn heyrði til, sko ég. Það var þetta hálíðan að ég ætti að það er að ég skil, ég bara trúi ekki að fyrirtæki sem bara alltaf í stóri stund, sko. Ég er bara skil til að geta staðist. Þetta er eitthvað, já líka bara ég sá einhvern veginn fyrir aðra að stelpa. Þá er ég myndi að tala mig að lána fyrirtækinu einu hálfa milljón og og þrjálf kom ykkur og sýðu, fekk bara tvær kom eitthvað og rána fyrirtækinu